Parfois, rarement toutefois, l'impression s'impose comme une évidence. Le livre que je suis en train de lire me dépasse et m'entoure, il me change. J'ai entre les mains ce que l'on appelle un grand livre. Ainsi, de Praga Magica, d'Angelo Maria Ripellino, un ouvrage publié en Italie depuis 2 décennies et dont l'auteur, sicilien, a disparu il y a 15 ans. Il vient d'être traduit en français dans la collection Terre humaine chez Plon. Ripellino prévient son lecteur à l'orée des 450 pages qu'il consacre à la grande ville de Bohême. Mon évocation du monde pragois est un livre incohérent, décousu, morcelé, pénétré de l'infini remords de ne pas tout connaître. Et pourtant, quel enchantement que ces 116 chapitres, légers, poétiques, érudits, autour de la ville qu'André Breton qualifiait de capitale magique de l'Europe, pépinière de fantômes, arène de sortilèges. La neige tombe sur les statues du pont Charles, sur les toits imbriqués et luisants, elle recouvre peu à peu les tombes du cimetière juif, toutes de guingois. Dans la nuit silencieuse, percée tous les quarts d'heure par le carillon de Notre-Dame de Tines, des halos jaunis, nimbent les réverbères. Ils sont tous là, les amants de Prague, Tycho Brahe, l'astronome, Kafka, le tout neuf, Charlie Parker au saxophone, mais oui, Rodolphe, le monarque alchimiste.